وزیر مدافع جمهوریتون جنرال پامیر شیرازی میرزا. محترم پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سرفرمانده عالی قوای مسلح اشاره اوید به گزاراندن قوای مسلح ساختارهای قدرتی مقامات حفظ حقوق منطقه مدافع حدودی و ذخیره سفربری به درجه آماده باشی پورا و حالت جنگ قبول نمودند. اجرا دید عمل نمایم. اطاعت. رفیق وزیر مدافع جمهوری تاجیکستان سردار سود گنرالی قوای مسلح گنرال لeytenant صبحزاده. طبق فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سرفرمانده عالی قوای مسلح تمام قسم واحدهای قوای مسلح ساختارهای قدرتی مقامات حفظ حقوق منطقه مدافع حدودی و ذخیره سفربری به درجه آماده باشی جنگی پورا و حالت جنگ گذارانده شود. قرارگاه سرفرمانده عالی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان در مرکز اداره کنی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان گسترش داده شود. واحد به اجرای چاره‌بیان گذرانده شده تا ساعت 6 به من گزارش جنببندی بشود نماید. اطاعت. навбатдори фаврӣ полковник Нурзода. полковник Нурзода ишораи марз 2021-ро қабул намуда амалӣ гардонда шавад. тамоми қисму воҳидҳои қувваи мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон сохторҳои қудратӣ мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарӣ ба дараҷаи омодабошии ҷангии пурра ва ҳолати ҷангӣ гузаронда шаванд. идоракунӣ аз маркази идоракунии қувваи мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон ба роҳ монда шавад. оид ба иҷрои чорабинои гузошташуда то соати 5-22 июл ба ман гузориш пешниҳод намоед. рафиқ сардор истоди генерали қувваи мусаллаҳ ишораи марз 2021-ро қабул намудам. рафиқон афсарон ишораи марз 2021 ба тамоми қисми воҳидҳои қувваҳои мусаллаҳ сохторҳои қудратӣ мақомоти ҳифзи ҳуқуқ минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ расонида шавад. итоат. полковник неъматуллозода ёвари навбатдори фаврии вазорати мудофиа ишораи марз 2021-ро қабул намоед мувофиқи нақша амал намоед. آیا سرزاده یواری نباتاری فوری وزارت مدافعه اشاره مرز 2021 رو قبول نموید موافق نقشه عمل نموید نباتار را تا بیرون سیگنال اشاره‌ای نباتار را تصور خطور مزارمت اطاعت اشاره مرز 2021 رو اجابه نموید روتا برخی از باقی خطر навбатдори фаврӣ подполковник Шилаев. мандида шура подполковник. қисми амнӣ бо гонги хатар бархелонда шавад. نوادار یکم را تا سرگان سو فهمیده شد دقت رو تا از خواب برخیز بونگی خطا باید полковник навбатдор капитан ғулом ишораи асосӣ аз тарафи қисми ҳарбии нолии 172 қабул шуд. Roda
рота бархез ишораи бонги хатар гурӯҳи якум силоҳ гир гурӯҳи дуюм бо хафта гир гурӯҳи сеюм холдоро пардапӯшӣ намо نظام توجه بابا رفت کنی ای شخصیت ترس سردی مامری بانگی خطر برخزونده شد گزارش میدید مار بابا آزاد
محکمov, Qurgonov, Solev, Alimov, Raimov, Avezov, Musoyev, Barchab, Gard, با ماشین با داو مارش
бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки шумо гузориши мустақимро аз рафти чорабиниҳои санҷиши сатҳи омодабошии ҷангии ҳайати шахсии қувваҳои мусаллаҳ, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои эҳтиётӣ тамошо карда истодаед. ёдовар мешавем ки соати 4 субҳи имрӯз, яъне рӯзи 22 июли соли 2021 дар қаламрави мамлакат тибқи дастури бонги хатар тамоми ҳайати шахсии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарӣ бо мақсади санҷиши дараҷаи баланди омодабошии доимӣ бо дастури бонги пурраи хатари ҷангӣ ва таҳти ишораи марз 2021 бардошта шуда дар мавзеи минтақаҳои муайяншуда мавқеъҳои худро ишғол менамоянд. фармони сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ ба вазири мудофиа бояд ба санҷиши омодабошии ҷангӣ тариқи телефон ва ё дар маркази идоракунии ҷангӣ сурат гирифт. вазири мудофиаи ҷумҳурӣ баъди қабули дастури бонги хатар ба сардори ситоди генералӣ фармоиш дод ки қисму воҳидҳои низомии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарӣ бо дастури бонги хатар бархезонда шаванд. сардори ситоди генералӣ тавассути навбатдори фаврӣ тамоми нерӯи муайяншударо барои гузаштан ба дараҷаҳои баланди омодабошии пурраи ҷангӣ хабардор кард. санҷиши омодабошии ҷангӣ дар асоси нақшаи мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи чорабиниҳои асосии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат имрӯз дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон бо миқёси бузург санҷиши омодабошии ҷангии қувваҳои мусаллаҳ, сохторҳои санҷиши омодабошии ҷангии қувваҳои мусаллаҳ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, сохторҳои қудратӣ, минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарӣ ташкил гузаронда мешавад ки он ҳудуди тамоми минтақаҳои мамлакатро фаро мегирад. ҳадафи бо дастури бонги хатар бархезонидану даъват намудани захираҳои сафарбарӣ ба он хотир аст ки дар сурати ҳуҷуми ногаҳонӣ ва ё таҳдиди хатар ба давлат дар ҳама гарнизонҳои ҷумҳурӣ ва ҳар як шаҳру ноҳияҳои мамлакат ситоди минтақаи мудофиаи ҳудудӣ ташкил карда мешавад ва қувваҳои эҳтиётӣ вазифадор мегарданд ки то расидани қувваҳои асосии мудофиавӣ бар зидди ҳамлаи душман истодагарӣ намоянд ва онҳоро барои ворид шудан ба дохили кишвар роҳ надиҳанд. илова бар ин, ҳангоми муташанниш гардидани вазъият дар ин ён минтақаи кишвар дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ захираҳои сафарбарӣ бароварда мешавад.
Duda. Sarboz Qatori Mahmudov. Sarboz Qatori Ismoilov. Sarboz Qatori Narziyev. Sarboz Qatori Xushboyev. Sarboz Qatori Qodirov. Brigada! Gorbachev! Nizam! Şarima! Bayrak-ı Cangil Baro! Sigara Barut! Gel! бинандагони гиромӣ, ҳамдиёрони азиз, ёдовар мешавем ки субҳи имрӯз бо фармони сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми ҳайати шахсии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарӣ бо мақсади санҷиши дараҷаи баланди омодабошии доимӣ бо бонги пурраи хатари ҷангии марз 2021 бардошта шуданд. соати 4 субҳ бо қабули дастури бонги хатар вобаста ба санҷиши омодабошии ҷангӣ ҳайати роҳбарию фармондеҳии қувваҳои мусаллаҳ, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарӣ тибқи талаботи дастури бонги хатар корҳои муайянеро дар вақту соатҳои муқаррар гардида то ин замон амалан иҷро намуда истоданд. аз ҷумла хабардоркунии ҳайати шахсӣ, ҳозиршавии онҳо, қабули силоҳу муҳимоти ҷангӣ, сафъороиву вазифагузории ҷузъу томҳо, дар шаҳру ноҳияҳо таъмини захираҳои сафарбарӣ бо сару либоси низомӣ ва дигар лавозимоти ҳарбӣ, омода намудани воситаҳои моддӣ техникӣ ва ҳама намуди техникаҳои зерепӯши ҳарбиву автомобилӣ ва тайёр намудани онҳо ба иҷрои вазифаву ӯҳдадориҳои ҷангӣ мебошад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ироаи паёми ҳамасолаи худ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид менамоянд, ки воқеоту таҳаввулоти ҷомеаи мухталифи ҷаҳонӣ ҳар яки моро ҳушдор месозад, ки зиракии сиёсӣ, омодагии доимӣ, эҳсоси баланди ватандӯстӣ, худогоҳӣ ва муқаддас доштану ҳифз намудани ҳама арзишҳои истиқлолияти давлати кӯҳанбунёдамонро аз даст надиҳем. ва ин албатта амали воқеист, чунки вазъи зудтағйирёбандаи ҷомеаи муосир, зиёдгардидани равияву ташкилотҳои террористиву экстремистӣ ва дигар зуҳуроти таҳдидовари хатарнок метавонад
сулҳу субот ва ҳаёти орому осудаи мардумони кишвари моро халалдор намояд. аз ин рӯ президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҳалли масъалаҳои мустаҳкамонамудани иқтидори мудофиавии кишвар диққати махсус зоҳир намуда, онро аз рӯзҳои аввали таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ таҳти назорати доимии худ қарор доданд, чунки ҳеҷ як давлату халқият бе қувваҳои мусаллаҳи худ вуҷуд дошта наметавонад. ин қувва таъминкунандаи амнияти кишвар буда, оромию осоиштагии мардум ва суботи ҳар як давлат аст. дар чорабинии имрӯза ки таҳти унвони марз 2021 гузаронда мешавад, 1023 техникаи зерепӯши ҷангӣ, 3167 техникаи автомобилӣ ва махсус, 447 воситаи артиллерӣ ва миномет, 234 воситаи мудофиаи зидди ҳавоӣ, 45 тайёраву чархболҳои ҷангиву нақлиётӣ дар самтҳои амалиётӣ ба минтақаҳои иҷрои вазифаи ҷангӣ бароварда мешавад. ин чорабинӣ дар тамоми қаламрави кишвар бо миқёси бузург доир мегардад. Navadar Hasan Mirzayev. Famine şun. Подполковник Зуфонов. Озо! Изо! Озо! Ама ба ҷои худ. ҳар як нави қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон қисму воҳидҳои низомии сохторҳои қудратӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ вобаста ба ҳадафу вазифаҳои таъйиноташон тибқи дастури бонги хатар дар қароргоҳи доимӣ ва ё минтақаву мавзеъҳои муайяншуда ҷамъ оварда шуданд. дар нави қушунҳои қувваҳои мусаллаҳ ва қисму воҳидҳои низомии сохторҳои қудратии мамлакат бархезонидан ҳангоми бонги хатар аз ҷониби командироне анҷом дода мешавад ки вазири мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба онҳо чунин ҳуқуқҳоро додааст. бонги хатар ба ҷангӣ ва таълимӣ тақсим мешавад. бархезонидани полкҳо ва батальонҳои алоҳида бо дастури хатари пурра асосан бо мақсади омодагии онҳо баҳри иҷрои вазифаҳои ҷангӣ анҷом дода мешавад. дар ин маврид тамоми ҳайати шахсӣ бо силоҳ, техникаи ҳарбӣ ва дигар воситаҳои моддӣ дар ихтиёр будааш мусаллаҳ мегарданд. барои сайқали таҷриба ва баландбардоштани омодабошии ҷангӣ чунин дастурҳои бонги хатарро афсарону сарбозони ротаҳои алоҳида, батальонҳо, қисму воҳидҳои таъйиноташон махсус, полку бригадаҳо, дивизияҳо ва дар маҷмӯъ тамоми сохторҳои қудративу мақомоти ҳифзи ҳуқуқ мувофиқи барномаҳои таълимӣ пайваста доир менамоянд. аз ин рӯ зимни дастури дараҷаҳои бонги хатар хоҳ таълимӣ бошад ё ҷангӣ, онҳо тамоми талаботи ба он пешбинишударо сарбаландона
اجرا کرده می توانند. آماده باشی نیروهای مسلح بشک مشق و تمرین های پیوسته هیئت شخصی و تیار بودن آنها را به همه حالت تهدید خطر تقاضا میکند. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان گنرال ارتش محترم امام علی رحمان ضمن برآمدهایشان پیوسته تاکید می‌نمایند که تحولات و حادثاتی که وقت‌های اخیر در دنیا به عمل آمده ایستادند ما را هشدار می‌دهند که جهتی به طلبات روز مطابق گرداندن سطح آماده‌باشی جنگی قوه‌های مسلح من بعد نیز تدبیرهای ضروری اندیشیم و اقتدار مدافعوی مملکت را باز هم بلند برداریم. زیرا با در نظر داشت واقعیت کنونی به خصوص جهت پیشگیری کردن از خطرهای افزاینده تروریسم و افراطگرایی و دیگر تهدیدهای زمان معاصر، اینچنین وابسته به وضعیت حربی و سیاسی جمهوری اسلامی افغانستان که میتواند به امنیت تاجیکستان تأثیر رساند، به طور جدی تقویت بخشیدن به همکاری ساختار و مقامات مربوطه یک امر ضروری گردیده است. Взвод, подъем, моем вода, марш! Маршал, Зо, Хаджи Бабай. Райф капитан, аяд шахси взвод мототирандоз барои иҷрои вазифаҳои ҷангӣ саф фурӯхтанд. Командир взвод мототирандоз лейтенант Калол Динаев. Озод. Озод. взвод баробаршав, низоқ برای اجرای وظیفه‌های جنگی با پارک ماشین‌های زیر پوش با داو
дар қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон асосан тартиби бархезонидани қисми ҳарбӣ бо дастури хатари ҷангӣ дар асоси нақшае ки дар ситоди қисмҳои ҳарбӣ таҳти роҳбарии командирон ки он аз ҷониби командирони болоӣ ҳайатҳои роҳбариву фармондеҳии сатҳу зинаҳои гуногун таҳия таҳрезӣ ва тасдиқ шудааст муайян мушаххас ва дар амал татбиқ карда мешаванд. тибқи талаботи оинномаи хизмати дохилии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон командир якасардор буда дар замони осоишта ва ҳолати ҷанг барои омодагии ҳарбӣ ва сафарбарӣ дар қисми ҳарбӣ ва ё ҷузъу томи ба он вогузошташуда ҷавобгар мебошад. иҷрои бомуваффақонаи вазифаҳои ҷангии қисми ҳарбӣ тайёрии ҷангӣ таълиму тарбия интизоми ҳарбӣ ҳолати ахлоқӣ ва рӯҳӣ равонии ҳайати шахсӣ бехатарии хизмати ҳарбӣ тартиби дохилӣ ҳифзи силоҳу техникаҳои ҳарбӣ воситаҳои моддӣ таъминоти молиявӣ беҳдошти вазъи иҷтимоию маишӣ ва дигар вазифаҳои пурмасъул яке аз ӯҳдадориҳои роҳбарони ҷузъу томҳо маҳсуб меёбад. илова бар ин командир вазифадор аст ки сиёсати давлатро дар соҳаи мудофиа устуворона ва пайгирона ба амал барорад тайёрии касбии худ ва усулҳои идораи қисми ҳарбиро доимо такмил диҳад фаъолиятро дар самти кор бо кадрҳо моҳирона ба роҳ монда савияи омодагии ҷангӣ ва сафарбарии қисми ҳарбиро дар ҳама гуна вазъият идора карда тавонад. риояи қатъии қонуният тартиби ҳуқуқӣ ва интизоми ҳарбӣ дар фаъолияти ҳар як ҷузъу томи низомӣ яке аз масъалаҳои асосӣ ба ҳисоб рафта таҳти назорати доимии сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш муҳтарам эмомалӣ раҳмон қарор дорад. зеро кишвари мо роҳи эъмори ҷомеаи ҳуқуқбунёдро интихоб намудааст ки яке аз ғояҳои асосии он таъмин намудани волоияти қонун ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд мебошад. бинобар ин риояи талаботи оинномаҳои умумӣ ҳарбӣ ва интизоми қатъӣ баландбардоштани малакаву маҳорати касбӣ ва омодагиву омодабошии ҷангии ҳайати шахсии қувваҳои мусаллаҳ мунтазам такмил додани донишҳои сиёсиву низомӣ густариши ҳисси баланди миллӣ ва эҳсоси ватандӯстиву садоқатмандии хизматчиёни ҳарбӣ бояд ҳамеша дар маркази диққати ҳар як роҳбари ҷузъу томҳои низомӣ қарор дошта бошад. сарвари давлат ба низомиёни кишвар боварию эътимод доранд ки ҳайати шахсии ҷузъу томҳои ҳарбии мамлакат анъанаҳои хуби қувваҳои мусаллаҳро идома бахшида минбаъд низ ҳифзи зиндагии осоишта ва заҳмати созандаи халқи хешро бо интизоми қавӣ донишу малакаи муосир рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва садоқат ба касби бошарафу муқаддаси худ ҳимояи амнияту оромии ватани маҳбубамон сарбаландона иҷро менамояд. хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ бояд аз гузаштаи пурифтихори ибратомӯзи миллати фарҳангиву сулдӯст соҳибмаърифату тамаддунсоз ва ободгару созандаи тоҷик сабақи мардонагӣ гирифта ба ватани аҷдодии худ давлати соҳибистиқлоли тоҷикон ва миллати тоҷик ҳамеша содиқона хизмат намояд.
بینندگان گرامی، این لحظه ها آمادگی میگیرند. بینندگان گرامی، بار دیگر یادآور میشیم که شما این لحظه ها در نوار قسم های حربی گارنیزون شهر خاروغ را میبینید. در قسم های نظامی خاروغ با گذشت نظامی آمادگی میگیرند. تحکیم ولایت قانون های عمل کننده در فعالیت خدمتی، رعایت طلبات آیین‌نامه های عمومی حربی و از همه اساس با مسئولیت بلند و احساس وطن پرستی هر یک راهبر قسم نظامی و یا خود کماندیران سطح و زینه‌های گوناگون ارتش ملی را به آن وادار می‌سازد که پیش از همه عهده‌داری‌های روزمره خدمتی خود را سربلندانه ادا نموده با قبول درجه‌های گوناگون بانگ خطر وظیفه‌های جنگی خویش را اجرا نمایند. زیرا کماندیران به حیث افسران کسبی و راهبران جزء و تام‌ها در هر دور زمان محک اساسی همگونه ارتش را تشکیل می‌دهند. در حال حاضر فایز زیادی هیئت شخصی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان، ساختارهای قدرتی و مقامات حفظ حقوق مملکت را افسران کسبی و متخصصان دارای معلومات عالی حربی تشکیل می‌دهند. برای اجرای وظیفه‌های جنگی با کتف چپ گودال مارش.
نظام توجه برو رفیق فالکونی حیات شخصی اطراف سرحدی با امر بانک خطر برخزانده شد. سردار استان اطراف سرحدی مایور غفورو آزاد آزاد اطراف برابر شو نظام ҳайати шахсиро дар техникаҳои ҳарбӣ савор карда барои иҷрои вазифаҳои ҷангӣ сафарбар намоед.
бинандагони гиромӣ, айни ҳол дар навор шумо қисмҳои низомии ҳудуди лағшро мебинед ки дар он захираҳои эҳтиётӣ ва сарбозорон афсарон барои гузашти низомӣ омодагӣ мегиранд. дар ин ҷо техникаву лавозимоти ҷангӣ низ барои гузашти низомӣ омода карда шудааст. бори дигар ёдовар мешавем ки тибқи дастури бонки хатар бо мақсади санҷиши омодабошии ҷангии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарӣ аз соати 4 субҳи имрӯз дастури ҷангии таълимии марз 2021 расонда шуд. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба дараҷаи омодабошии ҷангии пурра ва минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳолати ҷангӣ гузаронда шуданд. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарии ҷумҳурии Тоҷикистон барои иҷрои вазифаҳои вогузоршуда омода шуда истоданд. бори дигар ёдовар мешавем ки санҷиши омодабошии ҷангии қувваҳои мусаллаҳ, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбариро ки миқёси бузургро дар бар гирифта дар ҳудуди тамоми минтақаҳои мамлакат гузаронда мешавад, тамошо карда истодаед. дар чорабинии имрӯза ки таҳти унвони марз 2021 гузаронда мешавад, 1023 техникаи зерепӯши ҷангӣ, 3167 техникаи автомобилӣ ва махсус, 447 воситаи артиллерӣ ва миномёт, 234 воситаи мудофиаи зидди ҳавоӣ, 45 тайёраву чархболҳои ҷангиву нақлиётӣ дар самтҳои амалиётӣ ба минтақаҳои иҷрои вазифаи ҷангӣ бароварда мешаванд. ин чорабинӣ дар тамоми қаламрави кишвар бо миқёси бузург доир мегардад.
قاعده به خطری را همه اجرا کنید. бинандагони гиромӣ, инак шумо дар навор омодагии қисму воҳидҳои низомӣ ва захираҳои сафарбариро дар фурудгоҳи ноҳияи Дарвоз тамошо доред, ки ба гузашти низомӣ омодагӣ ҳамаҷониба мегиранд. бори дигар ёдовар мешавем, ки соати 4 субҳ бо қабули дастури бонги хатар вобаста ба санҷиши омодабошии ҷангӣ, ҳайати роҳбариву фармондеҳии қувваҳои мусаллаҳ, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарӣ тибқи талаботи дастури бонги хатар корҳои муайянеро дар вақту соатҳои муқаррар гардида то ин замон амалан иҷро намуда истоданд. аз ҷумла хабардоркунии ҳайати шахсӣ, ҳозиршавии онҳо, қабули силоҳу муҳимоти ҷангӣ, сафороиву вазифагузории ҷузъу томҳо, дар шаҳру ноҳияҳо таъмини захираҳои сафарбарӣ бо сару либоси низомӣ ва дигар лавозимоти ҳарбӣ, омода намудани воситаҳои моддӣ техникӣ ва ҳама намуди техникаҳои зерепӯши ҳарбиву автомобилӣ ва тайёр намудани онҳо ба иҷрои вазифаву уҳдадориҳои ҷангӣ мебошад. дар даврони истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон маҳз бо дастгирии бевоситаи пешвои миллат, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон
و در دایره نوسازی ارتش ملی امروز در تمام قسم و واحدهای نظامی وزارت مدافعه و دیگر ساختارهای قدرتی کشور برای افسران و عسکران پایگاه‌های حاضرزمان حربی بنیاد گردیده است. بهر بلند برداشتن قدرت جنگی جزء و تام‌های قوه‌های مسلح با دستور و سپارش‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان عین حال پایگاهی تمام قسم‌های نظامی با تکنیک و لوازمات مختلف حاضرزمان حربی، زمینه‌های خوب مادی و تکنیکی و دیگر شرایط‌های معاصر خدمتی و معیشی و هم تعلیمی بنیاد و مجهز گردانده شده است. مورد ذکر است که قوه‌های مسلح کشور بسیار جوان باشد هم در مدت کوتاه امروز به یک نیروی بزرگ جنگی تبدیل یافته قادر است که دستاورد و منفعت‌های دولت تازه استقلال، ساخت کنستیتوسیونی و حیات آسایشته مردم را حمایه و تأمین نماید. رهبری دولت و حکومت جمهوری به خصوص سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح گنرال ارتش محترم امامعلی رحمان از روزهای اولی بنیاد ارتش ملی نوابسته از وضع نامساعد حربی و سیاسی، اجتماعی و اقتصادی در کشور به ساختار تشکیلی و شتاتی، تأمینات مادی و تکنیکی و پرگردانی صف‌های ارتش با افسران کسبی و متخصصان ورزیده نظامی توجه مخصوص ظاهر نمودند. علاوه بر این از روزهای نخستین تأسیس‌یابی ارتش ملی اینجانی به مسئله‌های بنیاد و تجهیزانیدن قسم‌های حربی، تشکیل نوع‌های قوه‌های مسلح، پورا نمودن آن با هیئت شخصی و بهداشت آمادگی جنگی خدمتچیان حربی از جانب دولت و حکومت جمهوری تدبیرهای مشخص عملی کرده می شود. قوه‌های مسلح در هر دور و زمان پایه متین، کفیل بخطری و تأمین کننده حیات آسایشته مردم سرزمین به حساب می رود. سوالو هست؟ خاموشینو بینندگان گرامی، این لحظه ها شما در نوار قسم های حربی گارنیزون شهر خاروغ را میبینید. در قسم های نظامی خاروغ گذشتی
низоми, ҳайати шахсӣ ва захираҳои сафарбарӣ баргузор мегардад. замоне ки давлати ҷавони Тоҷикистон дар ҷодаи бунёди аркони давлатдории мустақил қадамҳои аввалини худро мегузошт, артиши миллӣ ҳамчун яке аз рукунҳои муҳимтарини он таъсис дода шуд. яъне давраи таъсиси артиши миллӣ марҳалаи ниҳоят мураккабу вазнини давлатдории навини миллӣ ҳамон буд. ҳукумати мамлакат бо вуҷуди мушкилоти сахту сангини он рӯзҳо тамоми имкониятҳоро ба хотири таъмини шароити зарурии хизмат ва зиндагӣ барои ҳайати шахсии ҷузъу томҳои артиши навташкил равона сохт. ҳанӯз дар оғози таъсисёбии артиши миллӣ, яъне дар шароити ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ, афсарону сарбозони шуҷоъ ба савганди ҳарбии худ содиқ монда, барои барқарорсозии сохти конститутсионӣ, ҳимояи истиқлолияти давлатӣ, қатъи ҷангу хунрезӣ, аз нестшавӣ ва парокандагӣ нигоҳ доштани давлату миллат, истиқрори сулҳу оромӣ, ҳимояи манфиатҳои миллӣ ва таъмини ҳаёти осоиштаи мардуми Тоҷикистон саҳми ниҳоят арзишманд гузоштанд. дар ин роҳ ҳазорон нафар афсарону сарбозори бонангу номус ва содиқу сарсупурдаи мо ҷони худро нисор карданд ки хотираи неки онҳо дар қалби мардуми Тоҷикистон ҳамеша зинда хоҳад монд. дар сохтори қувваҳои мусаллаҳи кишвар марҳала ба марҳала қушунҳои хушкигард, қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоӣ ва қушунҳои зудамал, қушунҳои сарҳадӣ, қушунҳои дохилӣ, гвардияи миллӣ ва дигар сохторҳои низомӣ таъсис дода шуд. таи солҳои сипаришуда даҳҳо ҳазор ҷавонони бонангу номуси ватан аз тарбияи ин мактаби далериву шуҷоат, яъне хизмат дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳ гузашта, тарзи муқаддаси фарзандӣ ва рисолати мардонагии худро адо намуданд ва борҳо собит сохтанд ки артиши миллӣ дар ҳимояи манфиатҳои миллӣ, муқаддасоти давлати соҳибистиқлол ва таъмини амнияти давлат ва ҷомеа бо сарбаландӣ баромада метавонад. Прямой эфир на входе, прямой эфир автостай. И нам потому что легкий хаман.
полковник, ай шахси батальон 14 тирандоз Саврай Кӯи бо ишораи бонки хатари пурра бархезонда шуда барои ҷои вазифаи ҷангӣ саф фурӯстанд. Сардор истод муовини аввали командири батальон майор Умарзода Сордон. Салом рафиқон. Салом рафиқон. Озод, озод. бинандагони гиромӣ, айни ҳол дар тамоми гарнизонҳои ҷумҳурӣ санҷиши омодабошии ҷангии қувваҳои мусаллаҳ, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ бо гирифтани дастури бонги хатар вазифаҳои муайяншудаи ҷангиро иҷро намуда истоданд. соатҳои наздик дар минтақаҳои Лахш, ноҳияи Рашт, шаҳри Хорух, ноҳияҳои Дарвозу Ишкошим гузашти низомии ҷузъу томҳо ва захираҳои сафарбарӣ гузаронда мешавад. бо роҳпаймоии маршӣ дар баробари ҳаракати техникаҳои вазнини зереҳпӯши ҳарбии нақлиётӣ ба сӯи минтақаҳои муайяншуда, ҳамзамон дар фурудгоҳи низомии тобеи Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, чархболҳои ҷангиву нақлиётӣ ва ҳавопаймоҳои қиркунандаи зарбазани қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоии қушонҳои қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон парвозҳои ҷангиро амалӣ менамоянд. қувваҳои ҳарбии ҳавоии ҷумҳурӣ аз нахустин навъи қувваҳои мусаллаҳ ба шумор рафта, он ҳамсолу ҳамқадами артиши миллӣ мебошад. қушонҳои мудофиаи зидди ҳавоӣ нисбат ба қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ҷавон буда соли 1994 ташкил ёфтааст. дар натиҷаи ворид намудани ислоҳоти ҳарбӣ ва бо дар назардошти ҳадафу вазифаҳои ягона, соли 2005 ин ду навъи қувваҳои мусаллаҳ муттаҳид гардонда шуданд. ҳайати шахсӣ ва ҳавопаймои чархболҳои ҷангии қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ аз рӯзҳои аввали фаъолияти артиши миллии ҷумҳурӣ дар ҳифзи сохти конститутсионии Тоҷикистони навбунёд аз худ саҳми арзанда гузоштанд. мутахассисони қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоӣ асосан дар Федератсияи Россия омода мешаванд. барои таъмини сафҳои ин нави қушон соли 2004 дар донишкадаи ҳарбии Вазорати Мудофиа факултаи ҳавопаймоӣ кушода шуда, хатмкунандагони нахустини он соли 2008 ба ҳайати қушонҳои қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ шомил гаштанд. дар айни замон масоили вобаста ба мутахассисони соҳавӣ ва ҳам заминаҳои моддию техникии қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ мувофиқ ба талаботи байналмилалӣ ба роҳу усулҳои муосири замонавӣ муҷаҳҳаз гардонда шуда, дар самти омодагии доимии ҷангӣ ва иҷрои дигар вазифаҳои муҳими хизматӣ
имкониятҳои зиёдеро доро мебошад. вазифаи асосии қушунҳои мудофиаи зидди ҳавоии ҷумҳурӣ бошад назорат ба таъмини амнияти фазои кишвар ва ҳифзи сарҳадоти ҳавоии тоҷикистони азиз ва сарҳадоти ҳавоии ҷануби иттиҳоди давлатҳои мустақил аст. техникаи ҷангӣ ва лавозимоти ҳарбии ин нави қувваҳои мусаллаҳ арзиши хеле гарон дорад ва барои самаранок истифода бурдани он афсарони баландихтисоси дақиқкор лозиманд. дар як муддати кӯтоҳ ки дар омодасозии кадрҳои соҳибихтисос ва дар самти баландбардоштани қудрати ҷангии он корҳои зиёде ба сомон расонда шуданд. ин нави қувваҳои мусаллаҳ ба таркиби системаи муттаҳидаи мудофиаи зидди ҳавоии иттиҳоди давлатҳои мустақил шомил аст. аз ин рӯ воҳидҳои ҷангии ин нави қушун дар ҳама машқҳои муштараки ин система ки таҳти унвони иттиҳоди ҷангӣ доир мегардад пайваста иштирок намуда бо истифода аз мушакҳои мудофиаи зидди ҳавоӣ доимо сазовори баҳои баланд мегардад. қушунҳои мудофиаи зидди ҳавоӣ имрӯзҳо дар навбатдории доимии ҷангӣ буда барои назорати фазои кишвар ва марзҳои ҷанубии давлатҳои муштаракулманофеъ низ масъул аст. акнун ҳавопаймову чархболҳои ҷангиву нақлиётии қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мушакҳои мудофиаи зидди ҳавоии вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон бо омодагии баланди ҷангӣ аз замин фазои ҷумҳуриро назорат ва аз фазо сарҳадоти заминии кишварро муҳофизат мекунанд.
Barbarshaw! Nizam! Baju Baba! бинандагони гиромӣ, айни ҳол дар навор қисмҳои низомӣ ҳудуди лағшро мебинед ки дар он захираҳои эҳтиётии сафарбарӣ ба сарбозону афсарон ба гузашти низомӣ омодагӣ мегиранд. бори дигар ёдовар мешавем ки соати 4 субҳи имрӯз дар қаламрави мамлакат тибқи дастури бонги хатар тамоми ҳайати шахсии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарӣ бо мақсади санҷиши дараҷаи баланди омодабошии доимӣ бо дастури бонги пурраи хатари ҷангӣ таҳти унвони Марс 2021 бардошта шуд. фармони сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вазири мудофиа оид ба санҷиши омодабошии ҷангӣ тариқи телефон дар маркази идоракунии ҷангӣ сурат гирифт. вазири мудофиаи ҷумҳурӣ баъди қабули дастури бонги хатар ба сардори ситоди генералӣ фармоиш дод ки қисму воҳидҳои низомии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарӣ бо дастури бонги хатар бархезонда шаванд. сардори ситоди генералӣ тавассути навбардори фаврӣ тамоми нерӯи муайяншударо барои гузаштан ба дараҷаҳои баланди омодабошии пурраи ҷангӣ хабардор кард.
Nizam, Hacı Baba, Rafik Direktör Argentina Dağıtım Oyun Maşuvar Nazı Planı Cumhuriyet Özbekistan. Hayat şahsi babamı Katar can vardaşlar.
Коробка барабар шав. Барабар шав. Низом. Таҷу бабой. پاکر تای تعمیراتی با شماره 25 نفر برای جای سپارش ماده جنگی آماده است. طبق دستور بانک خطر قسمی از قشون‌ها با فرمان سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح حالا از قرارگاه دائمی خود برآورده شده طریق راهپیمایی مرشی به موضع و منطقه‌های معین شده مدافعی حرکت نموده ایستادند. بعد رسیدن به منطقه‌های معین شده در دوره فرمایشی علاهیده به اجرای وظیفه‌های جنگی آمادگی می‌گیرند. هیئت شخصی نیروهای مسلح مملکت و ساختارهای قدرتی و مقامات حفظ حقوق کشور مجهز با سلاح و مهمات آتشفشان، تکنیک‌های وزین زیرپوش جنگی، چرخبال‌های حربی و نقلیاتی، هواپیماهای ضربه‌زن و غیرکننده، سیستم مدافع ضد هوایی انتقالیابنده و دیگر واسطه‌های مادی و تکنیکی و لوازمات حربی صبح امروز پورا به درجه بلند آماده باش گذرانده شدند. وابسته به هدف و وظیفه‌های تعییناتشان به اجرای عهدهداری‌های جنگی آماده می‌باشند. حالا شما در نوار حرکت تکنیک‌های جنگی را طریق راهپیمایی و انتقالیابی به منطقه‌های اجرای وظیفه‌های جنگی مستقیما تماشا دارید. طبق دستور بانک خطر هیئت شخصی نیروهای مسلح مملکت و ساختارهای قدرتی و مقامات حفظ حقوق کشور مجهز با سلاح و مهمات آتشفشان، تکنیک‌های وزین زیرپوش جنگی، چرخبال‌ها، هواپیماها، سیستم مدافع ضد هوایی انتقالیابنده و دیگر واسطه‌های مادی و تکنیکی و لوازمات حربی با درجه بلند آماده باش گذرانده شدند. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در حل مسائل مستحکم نمودن اقتدار مدافعی کشور دقت مخصوص ظاهر نموده آن را از روزهای اول تأسیس یابی قوه‌های مسلح تحت نظارت دائمی خود قرار دادند، چون که هیچ یک دولت و خلقیت به قوه‌های مسلح خود وجود داشته نمی‌تواند.
این قوه تامین کننده امنیت کشور بوده، آرامی و آسایشگی مردم و ثبات هر یک دولت است. مردم کشور اعتماد کامل داشته باشند که امروز قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان با دستگیری همه‌جانبه پیشوای ملت سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان گنرال ارتش محترم امامعلی رحمان به یک نهاد پراقتدار مدافعی مبدل گردیده است. قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان کفیل تأمین امنیت دولت و ملت است. در صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان فرزندان شجاع مملکت برای حفظ مرز و بوم وطن، مقدسات ملی، تأمین امن و ثبات، حمایت پدران و مادران و فرزندان به خدمت صادقانه آماده‌اند.
طبق دستور بانک خطر جریان سنجش آماده‌باشی از مرکز اداره‌کنی قوه‌های مسلح نظارت کرده می‌شود. یادآور می‌شویم که 21 فوریه سال 2018 در عرفه تجلیل 25مین سالگرد تأسیس‌یابی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان، اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان انشاءات مهم و دارای اهمیت حربی مرکز اداره‌کنی قوه‌های مسلح را مورد بهره برداری قرار دادند. مرکز هنگام تهدید همه گونه خطر به دولت نقطه اساسی اداره‌کنی جنگی سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح گنرال ارتش محترم امام علی رحمان به حساب رفته آن با مرکزهای مأموری ولایت مختار کوهستان بدخشان، ولایت‌های سغد و ختلان و منطقه رشت پیوست میباشد. با مقصد وسیع نمودن امکانیت‌های نقطه اساسی اداره‌کنی در مرحله دوم تأسیس مرکز سیستم اتوماتیک کنونی اداره‌کنی مدافع ضد هوایی، بنیاد نمودن نقطه‌های اداره‌کنی در ریاست قوه‌های حربی هوایی و مدافع ضد هوایی، ریاست قشون‌های خشکگرد، قشون‌های زودعمل و نزدیک 10 نقطه اداره‌کنی دیگر در قسم‌های نظامی قوه‌های مسلح مملکت پیش بینی گردیده است. با ضمن این نقطه‌های اداره‌کنی سیار نیز تشکیل و به مرکز اداره‌کنی قوه‌های مسلح پیوست می‌گردد. این امکان می‌دهد که نقطه‌های اداره‌کنی سیار به طور فوری به موضع و منطقه معین گردیده انتقال یابد و به اداره نمودن عملیات جنگی شروع نماید. مرکز اداره‌کنی با سیستم نوترین علاقه ویدیو کنفرانس پوشیده مجهز گردانده شده، توسط آن انتقال معلومات الکترونی، اداره‌کنی مستقیم خشون‌ها و تشکیل دیگر عملیات جنگی امکان پذیر است. طریق این مرکز در دیگر مناطق کشور رفت مشق‌ها و یا دیگر حالات به عمل آمده با پخش مستقیم به یگان ممانعت توسط مانیتورها نظارت می‌گردد و اوید به قرار قبول نموده مرکز اساسی اداره‌کنی قوه‌های مسلح فعالیت مقامات دولتی و ساختارهای قدرتی به تنظیم درآورده می‌شود. با همین ترتیب فعالیت به ممانعت این مرکز امکانیت می‌دهد که تمام چاره‌بینی‌های مهم نظامی با جلب مقامات مرکزی حاکمیت اجرایی جمهوری تاجیکستان در یک وقت حدود همه گارنیزون‌های جمهوری را فرا گرفته آن از پایتخت کشور شهر دوشنبه اداره کرده شود و حالت به عمل آمده و اجرای طلبات پیش بینی شده در وضعیت جنگ زمان آسایشته و در سمت معین نمودن وظیفه‌های اساسی آنها همه‌جانبه تحلیل و جنبست و مشخصاً بهاگذاری می‌گردد. برای تشکیل فعالیت منتظم مرکز اداره‌کنی نوتأسیس قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان در داخل انشاءات مذکور تمام شرایط ضروری با معیار و طلبات حاضر زمان حربی فراهم آورده شده است.
صافکشت نظام توجه باباین رفیق گنرال پالکونیک ҳайати шахсии дастгоҳи марказии прокуратураи генералӣ барои санҷиши омодабошӣ саф оростанд. гузориш медиҳад сардори раёсати кадроҳо бобоҷонзода. Салом. Омодабошӣ ахборот манзур намоед. маъмурии вилоятҳо дар иҳота қарор дорад. ба таври муташаккил ва дастаҷамона ва гурӯҳҳои толибон ҳамон замон бояд қайд намоянд ки ба ғайр аз бо роҳпаймоии маршӣ дар баробари ҳаракати техникаҳои вазнини зерепӯши ҳарбию нақлиётӣ ба сӯи минтақаҳои муайяншуда ҳамзамон дар фурудгоҳи низомии тобеи вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон чархболҳои ҷангиву нақлиётӣ ва ҳавопаймоҳои қиркунандаву зарбазани қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон парвозҳои ҷангиро амалӣ менамоянд. мувофиқ ба матлаби баргузории санҷиши омодабошии ҷангии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарӣ, инчунин тибқи дастури бонки хатари ҷангии масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо, вазорату идораҳо ва шаҳрвандони дар қайди комиссариятҳои ҳарбӣ буда ё худ қувваҳои эҳтиётӣ бо техникаҳои хоҷагии халқ, қувваву воситаҳои эҳтиётӣ ва дигар лавозимоте ки барои сафарбарӣ ҳангоми сарзадани хатари ҷанг заруранд, дар як вақт дар минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ гирд оварда шуданд. барои маълумот хотиррасон мекунем ки ба ҳайати захираҳои сафарбарӣ шаҳрвандоне ки дар қайди комиссариятҳои ҳарбии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо қарор доранд шомил мебошанд. ҳадафи бо дастури бонки хатар бархезондану даъват намудани захираҳои сафарбарӣ ба он хотир аст ки дар сурати ҳуҷуми ногаҳонӣ ва ё таҳдиди хатар ба давлат дар ҳама гарнизонҳои ҷумҳурӣ ва ҳар як шаҳру ноҳияҳои мамлакат ситоди минтақаи мудофиаи ҳудудӣ ташкил карда мешавад ва қувваҳои эҳтиётӣ вазифадор мегарданд ки то расидани қувваҳои асосии мудофиавӣ бар зидди ҳамлаи душман истодагарӣ намоянд ва онҳоро барои ворид шудан ба дохили кишвар роҳ надиҳанд. илова бар ин ҳангоми муташанниш гардидани вазъият дар ин ё он минтақаи кишвар дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ захираҳои сафарбарӣ ба минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ бо дастури бонки хатар ҷамъ оварда шуда аз ҳисоби онҳо взводу ротаҳо ва батальонҳо таъсис дода мешаванд. барои тақвият додани нерӯҳои ҷангии сохторҳои қудратӣ бо тартиби муайян ва мувофиқ ба ихтисосҳои ҳарбӣ онҳо низ ба ҳайати қувваҳои мусаллаҳи мамлакат шомил карда мешаванд. санҷиши сатҳи омодабошии ҷангии қувваҳои мусаллаҳ, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои эҳтиётӣ тамоми вилоятҳо ва қаламрави шаҳру ноҳияҳои ҷумҳуриро дар бар гирифта ба он зиёда аз 100 000 хизматчии ҳарбӣ сатҳу зинаҳои гуногун, беш аз 130 000 нафар қувваҳои эҳтиётӣ ё худ захираҳои сафарбарӣ ҷалб карда шуданд. аз ҷумла дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон наздики 12 000 нафар, дар вилояти Суғ 32 000, дар вилояти Хатлон 57 000, дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ беш аз 20 000 ва дар шаҳри Душанбе зиёда аз 11 400 нафар дар вақти муқаррар шуда ҳозир шуданд. бар замми ин аз фурудгоҳи низомии қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоӣ тариқи чархболу ҳавопаймоҳои ҷангиву нақлиётӣ интиқоли ҳайати захираҳои сафарбарӣ ба минтақаҳои таъиншуда сурат мегирад. техникаи муайян карда шуд. сардорои гурӯҳ ба назди ман.
شو. бинандагони гиромӣ, шумо дар навор омодагии қисму воҳидҳои низомӣ ва захираҳои сафарбариро дар ноҳияи Дарвоз тамошо карда истодаед. силсилаи санҷиши сатҳи омодабошии ҷангии ҳайати шахсии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар, минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарӣ тамоми қаламрави мамлакат ва марзҳои ҷанубу шарқии Тоҷикистонро дар масофаи беш аз 1400 километр, дар қисми шимолу ҷануб ҳудуди 1300 километр, дар шимолу шарқӣ масофаи наздик ба 1000 километр ва дар сарҳади шарқии кишвар бошад масофаи 500 километрро дар бар мегирад. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯзҳои таъсисёбӣ се марҳиларо паси сар намудааст. аз ҷумла давраҳои сохтмону ибтидоии артиш, бунёди навъҳои қувваҳои мусаллаҳ ва таҳкиму тақвият бахшидани омодагии ҷангии он. айни ҳол дар ҳайати артиши миллӣ қушунҳои хушкигард, қушунҳои зудамал, қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоӣ, қушунҳои сарҳадӣ, қушунҳои дохилӣ, гвардияи миллӣ ва дигар сохторҳои низомӣ фаъолият доранд. қувваҳои сарҳадии мамлакат солҳои 90-уми асри гузашта замоне таъсис шуда шуд, ки кишвари азизамон дар гирдоби ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ гирифтор буд. дар он айёми бисёр ноорому бесубот душманони миллат ва гурӯҳҳои ҷинояткор тавассути марзи ҷумҳурии исломии Афғонистон ба қаламрави кишвари мо аслиҳа, маводи мухаддир ва адабиёти экстремистӣ ворид намуда, вазъи мамлакатро рӯз ба рӯз вазнину мураккаб мегардонданд. вазъият чунон даҳшатнок гарда буд, ки давлати тоҷикон дар остонаи аз байн рафтан қарор дошт ва ба миллат хатари пароканда шудан таҳдид мекард. чунин шароити бисёр ҳалокатбору фоҷиаовар роҳбарияти навинтихобшудаи давлатро водор намуд, ки дар иҷлосияи тақдирсози 16-уми шӯрои олӣ аввалин сохтори ҳифзи сарҳад бригадаи махсуси марзбонӣ ташкил намояд ва баъдан онро ба раёсати ҳифзи сарҳад табдил дода, бо гузашти 1,5 соли дигар, яъне 28 майи соли 1994 дар сохтори Кумитаи давлатии амнияти миллӣ қушунҳои сарҳадиро таъсис диҳад. ҳоло ин санаи таърихӣ ҳар сол ҳамчун рӯзи сарҳадбонон таҷлил мегардад. қушунҳои сарҳадӣ низ монанди дигар ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳ дар давраи бисёр ҳассос ва аз ҳар лиҳоз мушкили таърихи кишварамон бе ягон заминаи моддиву техникӣ таъсис дода шуд. ба ибораи дигар, таъсиси қушунҳои сарҳадӣ, ки ҳоло ба як сохтори муҷаҳҳазу муосир ва нерӯи боэътимоди ҳифзи марзу буми мамлакат табдил ёфтааст, яке аз рӯйдодҳои муҳим дар таърихи давлатдори тоҷикон ва аз ҷумлаи дастовардҳои бузурги замони соҳибистиқлолии Тоҷикистон мебошад. минбаъд, яъне дар даврае ки ҳимояи сарҳади байни Тоҷикистон ва Афғонистон пурра ба дӯши қушунҳои сарҳадии мо вогузор гардид, афсарону сарбозони далери ин сохтори низомӣ дар пешгирӣ кардани воридшавии гурӯҳҳои муташаккилу мусаллаҳи ҷиноӣ, силоҳ, маводи мухаддир ва дигар ҷинояткориҳои фаромиллӣ хизмати воқеан таърихиро анҷом доданд. бояд гуфт, ки сарҳади давлатии миёни Тоҷикистон ва Афғонистон на танҳо барои кишвари мо, балки барои кишварҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва Иттиҳоди Аврупо ҳамчун минтақаи буферӣ мавқеи бисёр муҳим дорад. яъне сарҳадбонони мо бо ҳимояи марзҳои давлатии Тоҷикистон бехатарии кишварҳо ва минтақаҳои дигари дунёро низ аз хатару таҳдидҳои ҷаҳони муосир, аз ҷумла терроризму экстремизм, қочоқи силоҳ, маводи мухаддир ва дигар ҷиноятҳои муташаккили фаромиллӣ ҳифз карда истоданд. ин қисми сарҳади давлатии мо беш аз 1400 километрро ташкил карда, асосан аз минтақаву мавзеъҳои мураккаб ва душворгузар иборат мебошад. бо дар назардошти аҳамияти бузурги ин масъала, давлат ва ҳукумати Тоҷикистон аз рӯзҳои нахустини таъсисёбии қушунҳои сарҳадӣ дар самти фароҳам овардани заминаҳои зарурию моддию техникӣ, ташаккул ва такомул додани сохтори идоракунии ҷузъу томҳои сарҳадбонӣ, бунёду аз навсозӣ ва муҷаҳҳазгардонии инфрасохтори сарҳадӣ, инчунин тарбияи мутахассисон ва кадрҳои баландихтисос тадбирҳои зиёдеро амалӣ намуд. ҳоло дар натиҷаи тадбирҳои андешидаи ҳукумати мамлакат, ҷузъу томҳои қушунҳои сарҳадӣ аз ҳар ҷиҳат ва пеш аз ҳама аз лиҳози таъминот бо кадрҳои соҳибихтисос ва техникаву таҷҳизоти ҳарбӣ ба талаботи замона мутобиқ гардонда шудааст ва ин раванд
با استفاده از تمام امکانیت‌ها ادامه دارد. در دوران صاحب استقلالی کشور برای تامین نمودن حمایت سرحد دولتی 3 ریاست منطقوی، 17 اتریاد سرحدی، 2 اتریاد تعیینات مخصوص، اسکادریلیای علاهیده هواپیمایی، 7 کمانداتورای سرحدی، 158 دیدبانگاه سرحدی، 35 نقطه گذرگاه سرحدی، دانشکده عالی سرحدی، گیمنازیای حربی قشنهای سرحدی با نام وارثان کوروش کبیر، 4 مرکز تعلیمی، 3 گوسپیتال حربی، 5 قسم حربی در سمت تأمینات تکنیکی تأسیس یافته، 187 انشاءات و بنای یاری رسان بنیاد کرده شد. در برابر این جهت تحکیم حمایت منطقه‌های آسیب پذیر سرحد دولتی با جمهوری اسلامی افغانستان در همکاری با دیگر ساختار و مقام بینندگان گرامی، عین حال شما در نوار قسم‌های نظامی حدود لغش رو می‌بینید که در آن ذخیره‌های احتیاطی سفربری و سربازان و افسران برای گذشت نظامی آماده هستند.
محترم پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سرفرمانده اعلی قوه مسلح طبق فرمان شما از 19 میلی سال 2020 رقم 02 با مقصد سنجش آماده باشی جنگی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان ساختارهای قدرتی منطقه‌های مدافع حدودی و ذخیره سفربری ساعت 4:00 22 میلی سال جاری اشاره جنگی تعلیم مرد 2021 قبول کرده شد. از ساعت 4:00 تا ساعت 4:10 اشاره به ستاد گنرالی قوای مسلح رهبرت و نوبتدارانی نوع قوای مسلح جمهوری تاجیکستان ساختارهای قدرتی مقامات حفظ حقوق و منطقه‌های مدافع حدودی رسانیده شد. از ساعت 4:10 در ستاد گنرالی قرارگاه سرفرمانده اعلی قوای مسلح گسترش داده شده. در همه قسم‌های حربی و جز تاما چاره‌بینی اوید به گسترش دادن نقطه‌های اداره‌کنی جنگی و احتیاطی، تشکیل نوبتداری جنگی، خبردارکنی و جمع‌آوری هیئت شخصی، دادن سلاح و اسلحه، مهمات و لوازمات جنگی، آماده کردن تکنیک‌های جنگی، واسطه‌های ارتلری و مدافع ضد هوایی، بار کردن اموال حربی، نمایی وظیفه‌های جنگی و سپارش‌های علاوه‌ای، دعوت ذخیره سفربری و پروگردن قسم‌های حربی این چون دیگر چاره‌بینی‌ها طبق نقشه پیشبینی کرده عملی کرده شده‌اند. ساعت 6:00 قوای مسلح جمهوری تاجیکستان ساختارهای قدرتی مقامات حفظ حقوق و درجه آماده باشی جنگی پره منطقه‌های مدافع حدودی و ذخیره سفربری جمهوری تاجیکستان به حالت جنگی گذرانده شدند. قسم‌های حربی و جز تام‌های قوای مسلح ساختارهای قدرتی و مقامات حفظ حقوق جمهوری تاجیکستان در شماره عمومی 100,000 نفر هیئت شخصی، 1023 عدد تکنیک‌های زیرپوش جنگی، 3167 عدد تکنیک‌های مخصوص و اتومبیلی، 447 عدد واسطه‌های ارتلری، توپ‌ها و مینومت‌ها، 254 عدد واسطه‌های مدافع ضد هوایی، 45 عدد هواپیما و چربال‌های جنگی و نقلیاتی طبق نقشه استفاده قوای مسلح جمهوری تاجیکستان که با فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تصدیق کرده شده است در سمت‌های عملیاتی در محل‌های معین شده جمع‌آوری گردیده برای برآوردن به منطقه‌های اجرای وظیفه‌های جنگی آماده می‌باشند. همزمان طبق سپارش علاوه شما بتالون نومی تانکی ناحیه دنگره و بریگاد سیمی تیرانداز سوار قشن‌های خوشگرد در ناحیه کشنیان، اسکادریل‌های پالک‌های آویاسیونی قوای حربی هوایی و مدافع ضد هوایی، دیویژن ریاکتیو گواردی ملی در مهلت‌های مقرر شده و منطقه‌های اجرای وظیفه‌های جنگی حرکت نمودند. اینچنین چاره‌بینی‌های تامیناتی همه طرف اوید بر رزویدکا، نقاب‌پوشی، تامینات مهندسی، حفظ رادیاسیونی، کیمیایی و بیولوژی، مدافع ضد هوایی، مبارزه با دسان و گروه دیویسیونی رزویدکای دشمن، حفظ و مدافع شهرک‌های حربی، خدمت کماندانتی، تامینات تکنیکی و عقبگاهی آغاز گردیده طبق نقشه‌های علاوه ادامه دارند. در اساس نقشه سفربری قوای مسلح که با فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تصدیق کرده شده است از شماره عمومی پیشبینی شده ذخیره سفربری افسران سربازان احتیاطی که 300,000 نفر را تشکیل می‌دهد زیاده از 130,000 نفر از جمله 30,809 نفر برای پروگردانی قسم‌های حربی، 20,000 نفر برای پرزورکنی خط سرحد دولتی تاجیکستان و افغانستان و 80,000 نفر برای مدافع حدودی سفربر کرده شدند. اداره‌کنی عمومی چاره‌بینی‌های ذکر کرده از قرارگاه سرفرمانده اعلی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان که در مرکز اداره‌کنی ستاد گنرالی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان گسترش داده شده است عملی گردیده ایستاده است. محترم سرفرمانده اعلی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان ساختارهای قدرتی مقامات حفظ حقوق منطقه‌های مدافع حدودی و ذخیره سفربری جمهوری تاجیکستان برای اجرای وظیفه‌های واگذاشته آماده می‌باشند. رهبریت و هیئت شخصی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان ساختارهای قدرتی و مقامات حفظ حقوق در شمار 10,000 نفر برای جنبست و نتیجه گیری سنجش آماده باشی جنگی و گذشت پرد حربی در پایگاه گواردی ملی جمهوری تاجیکستان آماده می‌باشند. در شبکه علاقه ویدیو کنفرانسی پوشیده رئیسان ولایت‌ها و شهر دوشنبه سرداران منطقه‌های مدافع حدودی قرار دارند و با شما جناب عالی گزارش‌های خود را با ترتیب مقرر گردیده پیشنهاد می‌نمایند. با کمال احترام وزیر مدافع جمهوری تاجیکستان جناب سرمیزو گزارش انجام رساند. معلومات محترم پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سرفرمانده اعلی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان قوا و واسطه‌های منطقه مدافع حدودی شهر دوشنبه در شماره 10,125 نفر
ва захираҳои сафарбарӣ 1280 нафар бо ишораи ҷанги таълимӣ марз 2021 ба ҳолати ҷангӣ гузаронида шуда барои иҷрои вазифаҳои вогузоршуда омода мебошад. бо камоли эҳтиром сардори минтақаи мудофиаи ҳудудӣ раиси шаҳри душанбе генерал-лейтенанти адлия рустами эмомалӣ ба шумо саломатӣ мехоҳам. муҳтарам президенти ҷумҳурии тоҷикистон, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, қувва ва воситаҳои минтақаи мудофиаи ҳудудии рақами 1 дар шумораи 5460 нафар ва захираҳои сафарбарӣ 6000 нафар бо ишораи ҷангии таълимии марз 2021 ба ҳолати ҷангӣ гузаронида шуда барои иҷрои вазифаҳои вогузошта омода мебошанд. бо камоли эҳтиром сардори минтақаи мудофиаи ҳудудӣ раиси вилояти мухтори кӯҳистон Бадахшон подполковники эҳтиёт Ёдгор Файзов ба шумо саломатӣ мехоҳам. муҳтарам президенти ҷумҳурии тоҷикистон, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, қувва ва воситаҳои минтақаи мудофиаи ҳудудии рақами 2 дар шумораи 38895 нафар, аз он ҷумла захираҳои сафарбарӣ барои пуррагардонии қисмҳои ҳарбӣ 16000 нафар бо ишораи ҷангии таълимӣ марз 2021 ба ҳолати ҷанг гузаронида шуда барои иҷрои вазифаҳои вогузоршуда омода мебошад. бо камоли эҳтиром сардори минтақаи мудофиаи ҳудудии рақами 2 раиси вилояти Хатлон полковники эҳтиёт Ҳакимзода Қурбон ба шумо саломатӣ мехоҳам. муҳтарам президенти ҷумҳурии тоҷикистон, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, қувва ва воситаҳои минтақаи мудофиаи ҳудудии рақами 3 дар шумораи 28340 нафар ва захираҳои сафарбарӣ 2747 нафар бо ишораи ҷангии таълимии марз 2021 ба ҳолати ҷанг гузаронида шуда барои иҷрои вазифаҳои вогузоршуда омода мебошанд. бо камоли эҳтиром сардори минтақаи мудофиаи ҳудудӣ раиси вилояти Суғд полковники эҳтиёт Раҷаббой Аҳмадзода ба шумо саломатӣ мехоҳам. саломат бош. миннатдори моро ба тамоми қумондонҳо, афсарон, сарбозон, махсусан сарбозони эҳтиётӣ расонем. мо бояд дар давоми сол ҳар сол на ин ки бо тайёрии бешакӣ ҳар сол 1-2 маротиба вазъи омодабошии ҳайати шахсии қувваҳои мусаллаҳ ва сафарбариро санҷида бароем ва аҳамияти ҷиддӣ додам мо дар кор доир ба тайёрии касбии сатҳи баланд ва сифати омодабошии ҳайати шахсӣ, ҷузутомҳо ва техникаву лавозимоти ҷангӣ ки доимо дар ҳолати омодабошӣ бояд қарор дошта бошад. ба шумо муваффақият мехоҳам. Рафиқон афсарон,
баъди ташрифи сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон генерали артиш муҳтарам эмомалираҳмон ба маркази идоракунии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон вазири мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон муовини аввали сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳ генерал полковник шералӣ мирзо ва сардорони минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ вобаста ба чорабиниҳои гузаронашуда дар самти дараҷаи баланди омодабошии ҷангии қувваҳои мусаллаҳ воид ба иҷрои вазифаву ӯҳдадориҳои ҳайати шахсии сохторҳои қудратӣ мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар ва сардорони минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ гузориши муфассал доданд. хотиррасон мекунем ки маркази идоракунии ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳ ҳангоми таҳдиди ҳама гуна хатар ба давлат нуқтаи асосии идоракунии ҷангии сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш муҳтарам эмомалираҳмон ба ҳисоб рафта он бо тамоми сохторҳои қудратӣ ва марказҳои маъмурии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Соду Хатлон ва минтақаи Рашт пайваст мебошад. маркази идоракунӣ бо системаи навтарини алоқаи видеоконфронси пӯшида муҷаҳҳаз гардонда шуда тавассути он интиқоли маълумоти электронии идоракунии мустақими хушунҳо ва ташкили дигар амалиёти ҷангӣ имконпазир аст. ба санҷиши омодабошии ҷангии тамоми сохтору мақомоти давлатию қудратӣ аз ҷумла қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон, қушунҳои дохилӣ, вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон, қушунҳо ва мақомоти кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон, қушунҳои мудофиаи граждании кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, бригадаи постбоникунандаи вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон, агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва сохторҳои ҳарбии идоракунии онҳо ба дараҷаи омодабошии ҷангии пурра, инчунин вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон, прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон, мақомоти судӣ, агентии назорати маводи нашоавари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон, хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва минтақаҳои мудофиаи ҳудудии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳолати ҷангӣ бе баромадан ба минтақаҳои иҷрои вазифаҳои ҷангӣ гузаронда шуданд. ҳайати роҳбарию фармондеҳии сохторҳои зикргардидаи мамлакат тибқи дастури бонки хатар саривақт ба маркази идоракунӣ ҳозир шуда рафти санҷиши омодабошии ҷангии қувваҳои мусаллаҳ, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбариро бо пахши мустақим ё тариқи онлайн назорат карданд. бинандагони гиромӣ, бори дигар ёдовар мешавем ки тибқи дастури бонки хатар бо мақсади санҷиши омодабошии ҷангии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарӣ аз соати 4 субҳи 22 июли соли ҷорӣ дастури ҷангии таълимии марз 2021 расонда шуд. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба дараҷаи омодабошии ҷангии пурра ва минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳолати ҷангӣ гузаронда шуданд. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарии ҷумҳурии тоҷикистон барои иҷрои вазифаҳои вогузоршуда омода шуданд. бори дигар ёдовар мешавем ки соати 4 субҳ бо қабули дастури бонки хатар вобаста ба санҷиши омодабошии ҷангӣ ҳайати роҳбарию фармондеҳии қувваҳои мусаллаҳ, сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарӣ тибқи талаботи дастури бонки хатар корҳои муайянеро дар вақту соатҳои муқаррар гардида то ин замон амалан иҷро карданд. аз ҷумла хабардоркунии ҳайати шахсӣ, ҳозиршавии онҳо, қабули силоҳу муҳимоти ҷангӣ, сафъороёву вазифагузории ҷузу томҳо дар шаҳру ноҳияҳо, таъмини захираҳои сафарбарӣ бо сару либоси низомӣ ва дигар лавозимоти ҳарбӣ, омода намудани воситаҳои моддӣ техникӣ ба ҳама намуди техникаҳои зерехпӯши ҳарбиву автомобилӣ ва тайёр намудани онҳо ба иҷрои вазифаву ӯҳдадориҳои ҷангӣ мебошад. тибқи дастури бонки хатар
Muhtar. Yusuf! Ozot! Şarşı, kurduğu şarşı. Oğuz nasıl olmadıysa. Ulan. Dur, gidiyorum. Gireceğim, girin.
Deta. Parad! Nizam! Tavacu! Babay! Muhterem Asuzgöy Suluvadat-ı Milli, Peşvai Millat, Prezidenti Cumhuriyet Tojikiston, Sarfarmande-i Oli Kuvve-i Musalla, Hayati Şahsi ve Qism Voydoy Kuvve-i Musalla, Sohtaroy Kudrati, Makamotoy Hifzi Hukuk, Mudofia-i Hududi ve Zakhiroy Safarbari, Baholati Cangi guzaranda şuda, Baroy İcra-i Vazife-i Cangi ve Guzaşti Paradi Harbi Omodan, Vaziri Mudofia-i Cumhuriyet Tojikiston, General Polkovnik Sherali Mirzo. Salam Rafiqon.
محترم گنرال ها، افسران و پراپرچیکا و سربازان، امروز مردم شرفمند تاجیک در دوره آمادگی با تجلیل جشن مقدس و بزرگ ملی 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان قرار دارند. با افتخار این سنه تقدیرساز تاریخی همه شما افسران و سربازان دلیر وطن، تمام هیئت شخصی قواهای مسلح و مقامات حفظ حقوق تاجیکستان صاحب اختیار را صمیمانه تبریک میگویم. باعث قناعتمندی است که حالا ساکنان وطن عزیزمان به خاطر تامین نمودن رشد استوار اقتصادی کشور و آباد و زیباگردانیدن سرزمین اجدادی سرجم و اهلانه و صافدلانه خدمت کرده ایستادند. تاریخ 30 ساله دوران صاحب استقلالی وطنمان واضحاً ثابت نمود که ما تاجیکان مردمی تاریخاً، طبیعتاً و واقعاً بنیادکار و سازنده، صاحب معرفت و تمدن ساز و فرهنگ دوست و صلح‌پرور هستیم که به شرافت همین خصلت‌ها از گرداب دهشتبار جنگ تحمیلی شهروندی سالهای 90 عصر گذشته رهایی یافتیم. در شرایط نهایت حساس منطقه و جهان امروزه تحکیم و توسعه چنین خصلت‌های نیک خلقمان با همین راه حفظ کردن امنیت خلق تاجیک و دولت تاجیکان، فضای آرام سیاسی و جمعیتی برای دولتداری ما اهمیت اولی درجه و سرنوشت ساز دارد. در برابر این تاکید و خاطر نشان می سازم که مردم ما خشونت و زورآوری و جبر و ظلم دیگران را هرگز قبول ندارند و ما برای حمایت وطن، استقلال و آزادی، صلح و آرامی و آسایش جامعه از تمام امکانیت ها استفاده میکنیم. در شرایط بسیار حساس و وضع نهایت مرکب و نااستوار منطقه و جهان امروزه در نزد ما مسائل بغایت مهم امنیتی از جمله مبارزه بر ضد تروریسم و اکستریمیسم، گردش غیرقانونی مواد مخدر، قاچاق سلاح و دیگر جنایت‌های متشکل فراملی قرار دارند. وابسته به این خاطر نشان می نمایم که وضع کشور همسایه ما جمهوری اسلامی افغانستان علاوه خصوص منطقه های شمالی آن که با کشور ما همسرحد می باشند بین نهایت مشکل و نامعین باقی مانده. اوضاع آنها روز به روز و حتی ساعت به ساعت مرکب گردیده ایستاده است. چنین حالت مرکب در 43 سال ادامه درگیری های داخلی در افغانستان بار اول به وجود آمد. برای راه دادن چنین حادثه های فاجعه بار مردم افغانستان که صاحب تاریخ، تمدن و فرهنگ باستانی می باشند گناه ندارند. این روندهای خرابی‌آور نتیجه دخالت بیرونی با کارهای داخلی این کشور
همسایه است که بیش از 40 سال این جانب ادامه دارد. مردم تاجیکستان چنین بدبختی یعنی دخالت خارجی را که باعث سرزدن جنگ تحمیلی شهروندی گردید، ابتدای سالهای 90 عصر گذشته از سر گذرانیدند و عاقبت‌های وزین آن را تا به حال برطرف کرده ایستادند. در نتیجه جنگ بیش از 150,000 شهروندان ما به هلاکت رسیده، 50,000 نفر کودکان یتیم شدند. با در نظر داشت چنین تجربه تلخ تاریخی، ما هیچگاه به مسائل داخلی همسایه های خود دخالت نمی کنیم. همچنین قاطعانه ابراز می داریم که ما قوه‌های مسلح خود را هرگز بر ضد کشورهای همسایه استفاده نمی بریم. برعکس، ما همیشه جانبدار آن هستیم که در کشورهای همجوارمان صلح و ثبات حکم فرما باشد و ما با آنها در فضای آرامی و ثبات و دوستی و همکاری زندگی کنیم. جمهوری اسلامی افغانستان همسایه نزدیکترین ما، کشور دوست، همزبان و همفرهنگ ما می باشد. بنابراین ما با سرنوشت مردم آن بی تفاوت نیستیم. محض از همین لحاظ من 10 مراتبه از منبر با نفوذترین سازمان‌های بین المللی و منطقوی مسئله حل مشکلات افغانستان را به میان گذاشتم. حالا بار دیگر تاکید می سازم که قضیه افغانستان راه حل نظامی ندارد و مشکلات این کشور باید با راه‌های مصالحت‌آمیز و آسایشته حل فصل کرده شود. مردم افغانستان که صاحب تاریخ و ارزش‌های باستانی فرهنگی بوده، سرزمین آنها همچون یکی از مرکزهای تمدن بشریت اعتراف شده است و این مردم به اهل بشر 10 و 100 نفر شخصیت‌های فرزانه را دادند. باید تقدیر امروز و آینده اشان را به دست خود گیرند. طرز اداره دولت و ساخت دولتداری در همه کشورهای صاحب اختیار از جمله در افغانستان باید تنها با خواست اکثریت مردم و اراده شهروندان آن معین و مقرر کرده شود. ولی متاسفانه چند 10 ساله آخر چنین مردم صاحب تمدن با داشتن صدها و هزاران عالمان و دانشمندان معروف، شاعران و ادیبان مشهور و سیاستمداران با تجربه قربانی بازی‌های ژئوپلیتیکی می باشند. بنابراین وقتی آن رسیده است که سیاستمداران، رهبران همه حزب و جنبش‌های سیاسی، اهل ضیا، شخصیت‌های آبرومند و کل ساکنان این کشور متحد و سرجم شوند، وطن، دولت و ملت خود را از ناآرامی و پراکندگی نجات دهند. دیگر اینکه مردم را قربان کشمکش و نزاع‌های جاه طلبی و کرسی و منصب کردن کار بیهوده است و عاقبت‌های خطرناک و فاجعه بار دارد. من این سخنها را از تجربه تلخ سالهای 90 تاریخ خلق تاجیکستان میگویم، زیرا یکی از سبب‌های اساسی جنگ شهروندی در کشور ما محض تلاش بعضی سیاستمداران و رهبران یک قطار حزب و حرکت‌های سیاسی
برای کرسی و منصب بود. در آن ایام فاجعه بار قریب بود که دولت تاجیکان از خریطه سیاسی جهان نیز گردیده ملت تاجیک پراکنده شود. بیش از 1 میلیون نفر هموطنان ما از ترس جان خود به ممالک گوناگون از جمله صدها هزار نفری آنها به کشوری همسایه و دوست افغانستان گریزه شدند. چنانکه میلیون ها نفر شهروندان افغانستان سال هاست که بیوطن هستند و در ده ها مملکت دنیا دور از وطن اجدادی و خانه و در خود عمر به سر میبرند. مردم افغانستان از جمله کودکان بیگناه، زنان و پیرانسالان با چنین تاریخ و فرهنگ پر افتخار تا بکی قتل شوند، از خانه و در خود محروم و بی سرپناه و سرسام باشند و حق طبیعی و فطری خود را به حیات آسوده و زندگی آرام صاحب شده نتوانند. مردم در هر کجای دنیا از جمله در افغانستان حقوق معنوی دارند که حیات آرام و آسوده و سطح زندگی شایسته داشته باشند، ولی بیش از 40 سال می شود که آنها از این حق خود محرومند. دنیا در 1000 ساله نو یعنی در زمان قرار دارد که علم و تکنیک و تکنولوژی ها با سرعت کیهانی پیش می روند. در چنین دورانی رشد و ترقیات ضرور است که برای تأمین نمودن رشد دولت و آبادی کشور متخصصان و کادرهای زمان نو، اختراعکاران و نوآوران، مهندسان و معماران، طبیبان و آموزگاران و متخصصان صدها بخش و ساحه‌های دیگر آماده کرده شوند. چونکه پیشرفت دولت، آبادی وطن و آسایش جامعه را تنها متخصصان و کادرهای زمان نو تأمین کرده می توانند. در شرایطی که دولت‌های پیشرفته هر روز به کشفیات و اختراعات نو موفق می شوند، کشورهای ما تا کی دستیگری دیگران یعنی دولت‌های پیشرفته باشند از داشته‌های خود برای ترقی دادن علم، معارف، تکنیک و تکنولوژی ها، با سواد و صاحب معرفت کردن ملت، رشد دولت، تربیت کادرها و آباد ساختن مملکت استفاده نکنند. من این سخنان را با حیث رهبر دولت میگویم که شهروندان آن عذاب و مشقت، رنج و محرومیت و دهشت و فاجعه جنگ شهروندی با دخالت دایره های منفعت های خارجی تحمیل شده را از سر گذرانیدند و برای آباد نمودن خرابی های آن بیش از 12 سال است که زحمت میکشند. هنوز ابتدای از سالهای 90 عصر گذشته، زمانی که در تاجیکستان جنگ تعمیلی شهروندی ادامه داشت، پرزیدنت همان وقت افغانستان پروفسور شادروان بحران‌الدین ربانی و قهرمان ملی افغانستان شادروان احمدشاه مسعود با وجود آنکه در قلمرو افغانستان نیز جنگ‌های شدید جریان داشتند، ماه اوگوست سال 1993 در شهر کابل برای برگزاری صلح تاجیکان شرایط مساعد فراهم ساختند و ماه دکمبر سال 1996 در موضع خواسته ولایت تخار بار دوم نیز چنین مساعدت برادرانه را انجام دادند. آنها به خاطر صلح در تاجیکستان میانجیگری کردند که در نتیجه این اقدام
در روند مذاکرات ما گردش کلی به وقوع آمد و تقدیر صلح تاجیکان اساساً حل گردید. یعنی شخصیت‌های برجسته افغانستان وظیفه و دین برادری و همسایه‌داری خود را در سطح بلند ادا کردند که ما این عمل خیر آنها را همیشه پاس می‌داریم. ضمناً می‌خواهم یک نکته را تاکید سازم که سیاستمداران و شخصیت‌های آبرومند صاحب تجربه این سرزمین باستانی و این ملت تمدن‌ساز باید روند صلح را به طور جدی راه اندازی نمایند، به دخالت خارجی نقطه گذارند و مردم خود را از عذاب و مشقت رها سازند. من در یکی از سخنرانی‌های خود اصرار داشته بودم که جنگ دهشت است، قتل و کشتار آدمان بیگناه است، قشاقی و بینوایی، بدبختی و سیاه‌روزی، کسادی اقتصادی و شکست نظام قانونیت و دولتداری است. با اطمینان اظهار می‌دارم که این روزهای سخت مردم افغانستان ابدی نیستند و امیدوارم که در افغانستان عاقبت عقل سالم پیروز شده در این کشور همسایه ما صلح و آرامی برقرار می‌گردد و ما با این دولت همسایه و دوست خود رابطه‌های همه‌جانبه را تقویت و توسعه می‌بخشیم. تاجیکستان 30 سال است که در سمت برقرار گردیدن صلح و آرامی و پیشرفت اقتصادی و اجتماعی در افغانستان مساعدت بی‌غرضانه و سعی و تلاش کرده ایستاده است و آماده است که این کار را من بعد نیز ادامه دهد. در ارتباط با وضع ناآرام منطقه به مردم تاجیکستان تکراراً تاکید می‌نمایم که ما باید برای حمایت صلح و آرامی به قیمت بسیار گران به دست آورده امان ثبات سیاسی، وحدت ملی و امنیت دولت و خلقمان آماده باشیم. زیرا حمایت امنیت دولت و حفظ آرامی جامعه برای ما وظیفه مقدسترین، مهمترین و افضلیت‌ناکترین بوده. ما این کار را با کدام قیمتی که باشد انجام می‌دهیم. قواهای مسلح یعنی تمام جزء و طام‌های حربی، اینچنین مقامات حفظ حقوق کشور برای پیشگیری کردن و مقاومت به تهدیدهای واقعی و احتمالی آماده باشی جنگی خود را در سطح بلندترین تأمین نمایند و در این سمت تدبیرهای علاوگی فوری و قطعی اندیشند. وظیفه اولی درجه ما در وضعیت مرکبی به عمل آمده پیش از همه تأمین کردن حفظ با اعتماد سرحد دولتی و سفربر نمودن تمام امکانیت‌ها به این سمت باشد. ما باور قطعی داریم که قشون‌های سرحدی یعنی مردوانان دلیر و شجاع ما منبع نیست از عهده اجرای وظیفه مقدس خود یعنی حفظ با اعتماد مرزهای کشورمان با سربلندی می‌برآیند. صبح امروز با فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سرفرمانده عالی قواهای مسلح مملکت بار اول در تاریخ تاجیکستان صاحب استقلال 100,000 نفر خدمتچیان حربی قواهای مسلح و مقامات حفظ حقوق و 130,000 نفر افسران و سربازان هیئت ذخیره‌های سفربری در مجموع 230,000 نفر با بانگ خطر در محل‌های معین شده سمت‌های عملیاتی جمع آورده آماده باشی جنگی آنها سنجیده شد و 20,000 نفر افسران و سربازان هیئت ذخیره‌های سفربری علاوتاً برای
پرگردانی قسم‌های حربی سرحدبان به منطقه‌های نزد سرحدی تاجیکستان با جمهوری اسلامی افغانستان فرستاده شدند. با قناعتمندی اظهار می‌دارم که چاره‌بینی ذکر شده در سطح بلند گذشت. از این لحاظ برابران و خدمتچیان حربی قواهای مسلح، مقامات حفظ حقوق و مخصوصاً هیئت شخصی ذخیره‌های سفربری سپاس و منتداری بیان می‌نمایم. همچنین خاطرنشان می‌سازم که برای بلند برداشتن سطح کسبیت و آماده باشی جنگی جزو تام‌ها باز هم کار کردن ضرور است. در وضعیت به عمل آمده وظیفه مهمترین شما خدمتچیان حربی قوای مسلح این است که همیشه هوشیار و زیرک و به وطن، دولت و ملت خود صادق باشید. انتظام آهنین، روح متین، اراده قوی و عزم قطعی داشته باشید. شما هرگز فراموش نکنید که خدمت صادقانه و وطن دوستانه و جسارت و دلیری شما از جانب دولت و حکومت و مردم تاجیکستان همیشه و به طور شایسته قدردانی کرده می شوند. قواهای مسلح ما یعنی فرزندان جسور و دلیر مردم تاجیک در طول 30 سال صاحب استقلالی نه یک بار و دو بار وظیفه‌های خدمتی و قرض فرزندی خود را در نزد وطن، دولت و خلق تاجیک جوان مردانه و سربلندانه اجرا کردند. امنیت دولت و جامعه را تامین کردن، مادر وطن را برابر جان خود دوست داشتن، آن را دلیرانه و جان مردانه حمایت کردن و صادق بودن به ملت و دولت خود و مقدسات ملی، وظیفه جانی و قرض فرزندی هر یک افسر و سرباز، تمام خدمتچیان حربی قواهای مسلح، همه کارمندان مقامات حفظ حقوق کشور و هر یک فردی با ننگ و ناموس جامعه می باشد. تنها چون مناسبت یعنی صداقت هر یکی ما به وطن و خلق تاجیکستان ما را از همه تهدید و خطرهای زمانی معاصر امین نگاه می دارد. از این لحاظ به تمام رهبران ساختارهای حربی، مقامات حفظ حقوق، افسران و سربازان دلیر و شجاع و جوانان وطن دوست و وطن پرست مملکت بار دیگر مراجعت می نمایم که به خاطر حفظ استقلال وطن، تأمین امنیت ملی و مرز و بوم آن همیشه هوشیار و زیرک باشند و نام پرشرف حامی وطن را در شرایط بسیار مرکب امروزه باز هم بلندتر بردارند. همچنین با هر یک شما افسران و سربازان شجاع تاکید می سازم که همیشه در پهلوی همدیگر باشید و در همه حالتهای دشوار یکدیگر را دستگیری نمایید. برای تأمین نمودن امنیت دولت و جامعه، حفظ با اعتماد سرحدی دولتی، کمک همه جانبه رسانیدن به ساختارهای نظامی و مقامات حفظ حقوق و با این مقصد برآمدن همکاری زیچ با آنها وظیفه همه ساختار و مقامات دولتی و هر یک فرد آگاه و سالم فکری کشور می باشد. تکرارا تاکید می نمایم که هر یک ما و شما به خاطر حل وظیفه‌های گذاشته شده باید تمام امکانیت و نیرو و مهارت و ملکه خود را برای در روی صداقت به سوگند حربی، جسارت و مردانگی، حمایه با اعتماد استقلال و آزادی
و مرز و بوم دولت صاحب اختیارمان تربیه کردن افسران و سربازان قواهای مسلح و کارمندان مقامات حفظ حقوق سفربر نماییم. در این روند بلندبر داشتن سطح کسبیت و آماده باشی جنگی آنها مسئله اولین درجه می باشد. باوری قطعی و اعتماد کامل دارم که تمام رهبران، خدمتچیان حربی و کارمندان مقامات حفظ حقوق مملکت در این جهان پر از تضاد و رقابت‌های شدید گلوبالی به خاطر تأمین امنیت دولت، ثبات کشور و آرامی جامعه همیشه با اراده قوی و روح متین آماده خواهند بود. ما و شما باید افتخار کنیم که بعد 1000 سال صاحب وطن آزاد و دولت صاحب اختیار گردیدیم. دولت صاحب استقلال تاجیکستان امروز عضو کامل حقوقی همه تشکیلات سازمان‌های بین المللی بوده، برابر تمام ممالک دنیا یک آواز دارد. جامعه جهانی امروز نه تنها تاجیکستان عزیز ما را میشناسد، بلکه پیشنهاد و تشبس‌های آن را دایر به حل مشکلات و مسائل گلوبالی و منطقوی دستگیری کرده برای عملی گردیدن آنها تدبیرهای مشخص می‌اندیشد. ما باید از این وطن آزاد و از این دولت صاحب اختیار شکرانه کنیم و نعمت بزرگ صاحب وطنی و صاحب دولتی را چون گهورک چشم احتیاط نماییم. بار دیگر تمام هیئت شخصی قواهای مسلح تاجیکستان و همه شما افسران و سربازان غیور و شجاع وطن را به افتخار جشن بزرگ ملی 30 سالگی استقلال دولتی صمیمانه تبریک میگویم. با همه شما پیش از همه سلامتی و در اجرای قرض مقدس فرزندی، رسالت جوانمردی و وظیفه‌های بسیار مهم و مسئولیتناکتان برای کامیابی آرزومندم. همیشه سلامت و پیروز باشید فرزندان با ننگ و ناموس وطن و حامیان دلیر و شجاع تاجیکستان صاحب استقلال. اولی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان شرف رات نظام و مارش تنتنی موافق راتا در یک مسافه معین راتا اول روبرو دیگران بر راست کار توجه بر راست با قدم مارش برای حفظ ننگ صف کشیده ایم، همه سر به سر تن به کشتن دهیم، از آن به که کشور به دشمن دهیم. ارتش ملی تاجیکستان دستاورد بی‌نظیر دوران استقلال، رکن مهم دولتداری، کفیل صلح و ثبات و در حفظ مرز و بوم اجدادی سپری با اعتماد دولت است. در طول 30 سال استقلال در برابر همه مظفریت ها
ارتش ملی مرحله به مرحله تکمیل یافته امروز قادر است که در مقابل همه گونه تهدید و خطرهای زمان معاصر استوار دستاورد و منفعت‌های دولت و حیات آسایشته مردم کشور را تأمین نماید. تحت نوای ارکستر حربی نفسی گذشت نظامی را شنوندگان لیتسه حربی وزارت مدافعه جمهوری تاجیکستان آغاز نمودند. ساختارهای نظامی و مقامات حفظ حقوق و ترتیبات تاجیکستان در هماهنگی و یکجایگی قادرند که ثبات و امنیت جامعه، حیات آسایشته مردم کشور، تمامیت ارضی و استقلال دولتی را تأمین نمایند. زیرا قوه ظفرآور ما در اتحاد و یکدلی ماست. وطن تو افتخاری ما، صفای روزگاری ما، تو تختی ما، تو بختی ما، تو شان و اعتباری ما، تو مرزی پاکی بیگزند، سرای خلق سربلند، زی توست هر براری ما، زی توست اقتداری ما. قابل ذکر است که امروز در این پرد حربی افسران دستگاه مرکزی وزارت مدافعه، ستاد گنرالی قوه های مسلح، هیئت شخصی قشون‌های خشکیگرد، قشون‌های زودعمل، قوه‌های حربی هوایی و مدافعه ضد هوایی، افسران و اسکران جزء و تام‌های گواردیای ملی جمهوری تاجیکستان، کارمندان خدمات مخصوصی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، واحدهای تعیینات مخصوصی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان، قشون‌های سرحدی، قشون‌های داخلی، کمیته حالتهای فوق‌العاده و مدافعه گرجدنی، کورسانتان مؤسسه های عالی تعلیمات حربی، ساختارهای قدرتی و مقامات حفظ حقوق و دیگر ساختارهای قدرتی که شماره عمومی آنها را زیاده از 10,000 نفر تشکیل می دهند گذشت نظامی دایر می نمایند. سربرافراخته سربازی وطن ما و توییم، سپری ننگی دری بازی وطن ما و توییم. این شجاعت به دل و جان و تن از سروری ماست، پیشوای وطنی ما شرف و باوری ماست. از روزهای اول صاحب استقلالی کشور با تشبث و دستگیری های بیواسطه بنیادگذار ارتش ملی، پیشوای ملت، سرفرمانده عالی قوه های مسلح گنرال ارتش امام علی رحمان در راه تأسیس قوه های مسلح، آموزش هیئت شخصی، بلند برداشتن آمادگی جنگی و پرزور نمودن قدرت مدافعوی ارتش ملی تاجیکستان عزیز قدم‌های استوار گذاشته شد. ما زی نسل آریا، ما زی قوم رستمیم، در دفاع این وطن یک دیلیم و با همین. محض توجه
توجه و غمخواری های پیوسته پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان بود که مؤسسه های تعلیمی حربی بنیاد گردیده امروز از حساب افسران و سربازان هزاران نفر جوانان متخصصان ورزیده نظامی در هیئت ارتش ملی صادقانه خدمت نموده در پایداری صلح و ثبات تاجیکستان محبوب سهمی ارزنده می‌گذارند. منم رادمرد جسوری وطن به هر خصمی دون مشتی زوری وطن منم بانی مرزی ناموس او منم افتخار و غروری وطن خوشبختی دولت و ملت است که مردم شرفمند تاجیکستان صاحب ارتش پر اقتدار و تواناست. هیئت شخصی آن با زمینه مجهز تعلیمی، سلاح و مهمات جنگی، اسلحه و تکنیک معاصر حربی تامین گردیده صفهای آن را افسران لیاقتمند کسبی و به خلق و وطن صادق پرره گرداندند. قوه‌های مسلح کشور طی 30 سال سنجش‌های وزنی تجربه زیادی را کسب نموده تحت راهبری سربر غمخوار خود پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در تربیه خدمتچیان حربی در روحیه صداقت به وطن کانستیتوسیا پرزیدنت کشور سوگند حربی رعایت ترتیبات حقوقی انتظام حربی و دیگر وظیفه‌های پرمسئولیت خدمتی و کامیابی‌های نظررس نایل گردیده و کفیل بخطری دولت و ملت و تامین کننده حیات آسایشته مردم تاجیکستان عزیز تبدیل یافته است. وطن و برج عرض وطن ستاده رغم دشمنان و پاسی تو شدیده و دامن مبارکت غبار کس نمی رسد خریده تو را وطن و خون دل کشیده تربیه حسی مسئولیت و افتخار از مقدسات ملی پرزور نمودن انتظام حربی و در شرایط زود تغییر یابنده جهان معاصر هوشیاری کسبی و زیرکی سیاسی را از دست نداده به خاطر حمایه خاک مقدس وطن عزیزمان وظیفه‌های خدمتی خود را صادقانه اجرا نمودن دعوت دائمی و طلب قاطعانه پیشوای ملت محترم امام علی رحمان از نظامیان کشور است. سری که پای پرچمت خمیده بحر احترام و پیش هیچ قدرت در این جهان نمی خمد و صبحی با سعادتت زی قله مراد خلق درفش کاویان تو چو آفتاب می دمد. معلوم است که موقع
ارتش ملی را آماده باشی بلندی جنگی، تامینات اسلحه و تکنیکا، انتظام و مهارت و ملکه کسبی هیئت شخصی معین می‌کند. این است که به این مسائل از جانب تمام ساختارهای قدرتی و مقامات حفظ حقوق کشور دقت جدی ظاهر کرده می‌شود تا امنیت دولت و ملت، دخل ناپذیری حدود جمهوری، مستقلیت کامل، حفظ مرز و بوم اجدادی و حیات آسایشته مردم تاجیکستان عزیز همیشه تامین گردد. کشورم خط قسمت من است، خط امن ملتم خط عصمت من است. مرزبانم حفظ کشور، حفظ وجدانی من است. مهر پاکی این وطن اندر دل و جانی من است. من که سربازی تویم هرگز نمیبینی خطر، سرحدت را پنجره با نوری چشمان میکنم. زور و توان دولت، قدرت مدافعوی کشور از هوشیاری و زیرکی، جسارت و مردانگی، خدمت صافدلانه و صادقانه هر یکی ما وابسته می باشد. ساختارهای قدرتی و مقامات حفظ حقوق تاجیکستان در هماهنگی و یکجایگی قادرند که امنیت و تحکیم استقلال دولتی را تأمین نمایند تا که صلح و آسایش مردم و یکپارچگی تاجیکستان محبوب استوار و پایدار بماند. چشم روشنی توی این وطن، تیغ و جوشنی توی این وطن، صد آهنی توی این وطن، مرگ دشمنی توی این وطن. نظامی را هیئت ارکستر حربی متحده انجام می‌دهد که آن از 100 نفر نوازندگان ارکسترهای حربی وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان، وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان و گواردیای ملی جمهوری تاجیکستان عبارت است. از برای حق شیر پاک مادران، از برای حرمت افتخار خواهران، پاس امر حق پیشوای خیش، جان به کف نهاده ایم چون دلاوران. حالا در میدان گذشت تکنیکای زیر پوش جنگی، تکنیکای اتومبیلی و مخصوص واسطه های ارتیلری و مینامیات برگزار می گردد. نام نیکی رفتگان از
و روح پاکی بهر این وطن و زیر خاک خفتگان. قسم به ارج این سما و خاکسار این زمین، قسم به روزهای رفته و روزهای نیکی بعد از این که لشکرانی با وفای میهنیم، به خلق همدل و به ملک همتنیم، که در دفاع امن خلق و دولتیم، ای هر امر پیشوای ملتیم. سینه‌ای پر از محبتش کیستان کند ظفر در نبرد دشمنان ملتش آن که جان به کف گرفته تن به تن بر عدو ستیزه زد و به جان اهریمن آن که صبح و شام کشیدن از صف خواند و قصیده بود ترانه وطن کیست سر سپرده وطن منو توی آن که دوست دارد این چمن منو توی کی سر سپرده وطن منو تویم آن که دوست دارد این چمن منو تویم
دشمنی خیانت است فدایی بر دیاری بی نظیر خود آن که پاسدار نامی ملت است ره سپاری راهی بر دوام ملت است آن که صادقان خدمت وطن میکند برای او به نرخ جان و تن کیست سر سپرده وطن من و توی آن که دوست دارد این چمن من و توی کی سر سپرده وطن من و توی آن که دوست دارد این چمن من و توی کی سر سپرده وطن من و توی آن که دوست دارد این چمن من و توی کی سر سپرده وطن من و توی آن که دوست دارد این چمن من و توی داغستان یگان چه نمیشود
صفی صف شکن به خلق و دیار توی جان و تن سپاهی وطن صفی صف شکن به خلق و دیار توی جان و تن توی جان و تن توی جان و تن به سینه می تپد وطن سپاس تو هیچ نمی شود شب عباس تو خط مرز کشورم خط قسمتی من است خط امن ملتم خط قسمتی من است چشم روشنی تو هم وطن دیو جشنی تو هم وطن سد آهنی تویم سد آهنی تویم مرگ دشمنی تو هم وطن چشم روشنی تو هم وطن دیو جشنی تو هم وطن سد آهنی تویم سد آهنی تویم سد آهنی تو هم وطن مرگ دشمنی تو هم مرگ دشمنی تو هم مرگ دشمنی تو هم وطن نثار توست تو هموز مرز تو پس نمیروم تو قسم ما پس این نفس نمیروم چشم روشنی تو هم وطن دیو جشنی تو هم وطن سد آهنی تویم سد آهنی تویم مرگ دشمنی تو هم وطن چشم روشنی تو هم وطن دیو جشنی تو هم وطن سد آهنی تویم سد آهنی تویم سد آهنی تو هم وطن مرگ دشمنی تو هم مرگ دشمنی تو هم مرگ دشمنی تو هم وطن دشمنی تو هم وطن چشمی روشنی تو هم وطن دیو جشنی تو هم وطن سد آهنی تو هم سد آهنی تو هم سد آهنی تو هم وطن مرگ دشمنی تو هم مرگ دشمنی تو هم مرگ دشمنی تو هم وطن جلال و بشانت قسم با پاکی رودی روانت قسم با کوه و بدشت و بدامانی تو با مرغی بلند آشیانت قسم که جان و تنم را فدایت کنم همه از گرم را با پایت کنم که جان و تنم را فدایت کنم زارینی تو بنام و برانی زمانت قسم بخطلان و بلخ و بدخشانی تو بخوجند و هم سرفشانت قسم با پیرانی با علم کانی حیا
آزاد و سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان شرف الان نظام با مارش تندروی موافق راه در مسافه یک صف بند راه تناول رو برو دیگران براز گرد توجه براز مقدم مارش
موفقی روتا یکم روبرو دیگران براست گرد در مسافه یک صف بند توجه براست با قدم مارش هیئت شخصی قسم‌های حربی، ساختارهای نظامی و ذخیره سفربری نوعی ایشکاشم برای گذشت پرد حربی صف آراستند. سردار یاتریاد سرحدی پدپالکانیک اسماعیلوف
Salom Rafiqon. پرد نظام با مرش تنتنابه موافق روت اول راست دیگران بر راست گرد مسافه بین راته ها یک صف بند توجه بر راست با قدم مرش
Yo azim yo. Alvarşov! Nizam! Hacı Baba!
نظام با مرش تنتنوی موفقی روتا یکم رو برو دیگران براست گرد در مسافه یک صف بند توجه براست با قدم مرش